Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga arman, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad daklaangan itinagan nga arman. Pasensya kalakuman no jakon inlanad ti agda mga address ko. Ngam daytoy pakasaritaan nga inak isalaysay, kat napasamak, idiadda kami paylaeng ijay Leyte. May saak nga atleta manang, kat gapo iti dayta, na duma-duma a lugar tinagteng ko para iti kompetisyon, kastamutan kadagiti trainings. Agduduma matakita ti tao ti nakadupdupong ko manang. Apaman anangagak dito YouTube channel yo dagiti pakasaritaan maipapan kadagiti na alilaw na abuso kanda dumapay ingkadang ko nga isalaysay ko matipadas ko manipod kadagiti makuna a makannigid saan la atap no mabalaagan ti dadduma no diket namnamaek ano mga ganday toy dagiti na alilawen kat mawaknitan ti isip da tapno suminadan iti grupo anang lilaw kadakwada. Anya jay kunam, Arman? Umadanin ti sumaro na kompetisyon, mama. Doa bulan sakbay ti kompetisyon. Masapol nag-training kami. Kasta ka di. Wan, mama. Iso nga itaapay lang.
Ipakada ko na sigurado nga agbali na kabisi iti training kadagiti sumarunong aldaw. Amo masuportado da kay ti panagbalin mo nga atleta anak ko. Isugawan parikot kanyak. Agyaman ak mama. Anyat masapul mo anak ko. Ibagam ta isagana kon. Bastante kami matkit diti abas to mama. Isa pa nagkunak. Kompleto mat dagiti ka sa pulak. Sa bagay, ngamne, aganad kalatay ti panagtraining mo anak ko. Amumot nga agdinamag nga adu ti makakanigid dito'y lugar tayo. Mama? Iso akasayaatan mo't laang ti kanayon nga aganad, tapno di kan tukat maisagmak. Busy ka manon Manong Arman? Medyo ading ko. Isang agsingsingpat kawan? Nasingput takmot Manong. Amo ka ading. Ngamti kayat ko. Di mo ko mabaybayan ni mama. Un Manong. Di kagdanagadin ko. Ikarik nga ipay ko ti amin nakabailak para iti training kan para iti umadani na kompetisyon. Proud dakun ka Manong Arman. Talaga ading? Un Manong. Di ka mamati? Ni, apakit din na saan? Mamati akadin ko. Basta imbagam, patsyok. Aganad ka Manong ha? Wala ding. Kan saan lasyak ta aganad? Oray da kayo kon ni mama. Nang runa inton madamati training ko. Un Manong. Ket kasi tinakunakon, di mo baybayan ni mama. Napano ni Manong mama? Wan anak, amumutan nang rugin nga training. Masansan manen nga jogging iti na duma-duma pasat dito'y lugar tayo. Nalaing ni Manong mama? Talaga mo't. Dakal ti bilibo ka ni Manong mo ah. Siyempre mama, Manong ko dayjay. Nalaing nga atleta ni Manong mo anak. Nang runa kat nasaot nga training. Mamati aka nakarkaron nga agbalin nasiglat nga atleta. Idol ko ni Manong. Talaghamot ah. Ngamti panagadal mo ti masapul nga into naram anak ko. Tapno agbalin narimat ti masakbayam. Wanmot mama. Nulakit di ta makaadal ka naimbag. Sigurado narimat to ti masakbayam. Talaga mama? Wan anak. Saan la day ta? Mabalin mong tubot nga igiddan ti panagbalin mo nga atleta kabayatan ti panagadal mo. Agpaiso? Wan anak, iso asautam ti agadal. Kan sigurado amaragsakan ni Manong mo no agadal ka na imbag. Wan mama, aramidok dayta. Very good. Bala, aramidam mo dagitinaskan nga aramidam. Kalpasan na, tulungan nakto nga agisagana iti para ka ni Manong mo. Nakamano ako nariko si tiday tiapas at tilugar mi. Tinasayat. Agdiretso ako yung agjogging iti sa bali mo't alugar. Masapol nga ipamaysak tagin sayo. Sana mabaling nayalang-alang ko lang ti ensayo. Taday ti didak ka lang makatulong kanya kiti umadanin na kompetisyon. Masapol lang mapanagmikak ti bagik. Saan lang akadagiti kabalubal ko. Nadikat kadagiti na ayat asumupsuporta kadagiti kas kanyang atleta. Apag iso, saan pa yan napudot ti darang ti init? Sambutak na iti agundaway. Tanapintas para iti salunat. Ken, ag-ersisyo akmutin ha. Makatulong da ito eh. Tapno mapanagnikak ti bagik para iti umadanin a kompetisyon.
Kasta ti kinapingat ko nga agensayo wenno ag-training tunggal makisalipak iti kompetisyon man ang Emmy. Pasarayjak pa yan maasikaso da mamakan ti kabsat ko, tatalaga nakapamay sa ti focus ko iti training. Awan mo't kit iti parikot kadakwada, taamok anatalgad da. Nulabsen ti agsarita, ni mama ti kanayon a madanagan kadagiti lugar apakadandanunak no kasjay nga agjagjagingak. Tagraira ngamin kadagiti apanawan dagiti makakanigid. Wenno dagiti makunkuna nga NPA. Kabarbaraan pa idi ti panagrekrut da nang runa kadagiti agtutubo nga agbalin a miyembroda. Saan la ati inak no dikat karaman dagiti gagayem ko amang balbalakad kanyak. Sana pa nang butbutang kan ka, Arman. Ngam kasayaatan siguro no di ka umadayo una yan no kas di nga agjagjaging ka. Nakabutbutang nga ta. Anya tikad mo sa Feli? Ala ni daytoy. Kasla di mo mang mangagdag dinamag dito lugar tayo. Nga, anya? Agraera dagiti NPA. Ha? Nakabutbutang. Sapay kaadwan ka no kadagiti na recruit dakat dagiti agtutubo. Amo mo't dagiti agtutubo. Saan da pampanunutan no anya ti aramidan da. Amangan kit din no masalaw mo ida. Di ka kadiagdanag, Feli. Sana ka man ano iti panagin ensayok. Nang runa iti panagjagjaging ko. Palagi-plakit di mo ti kanya ka, Arman. Nasaysayatan tay mapalagipan ka, ngamday tay kala at latan ama isagmak ka. Sa bagay. Agyaman akin ka, Feli. Talaga mariknak ti panang sakit mo. Anya kumangay ti serbing aggayem ta, no di ka palagipan. Feli? Kan maysa, adan dagiti kaso dagiti panagdangran iti kabangibang aluglugar. Kat agdinamag adagiti NPA ti makagapo. Awan mo tamo kabasol ko kadakwada. Imposible mo't adang randak Ti kanyak kat palagiplaang, Arman. Iti kasta, masakbayam ti amin kat saan ka amaan ano. Amom ka di nga ururayan na ka di adim. Kasta ka di, Mama? Wan anak ko, nga may tay agalas 9 kat awan kapaylaang. Imbagakan ko na maturugan tapno makainan na. Husto day ta, Mama. Narigat no mapuyatan ni Ayi. Nako namon, anak ko. Si Kangay, apay nga italaang sumangpot ka. Amuyo mo't nga ginensayak para iti umadani na kompetisyon, Mama. Siyempre, kaya't ko tagsagana. Wen ngam di mo kumamot parigatan iti husto ti bagim. Amang ano anya ti mapasamakan ka, anak ko. Mama, awan ti anya man adakis ang mapasamak kanyak. Anya kumangay mo't. Ay na, saan ka nga agsigsigurado, Arman? Agraira dagiti managdakdakis ko nakmanen. Nang runa dagiti makakanigid. Nakabutbutang dagiti at tao. Di na ko mapagdanagan, Mama. Kabalak nga na dan di bagik. Nasaya at nukasta. Aywan gayam. Ayan nga roda ni ading ko. Anya pa'y latnam na maam ngay anak ko. Nakaturugan Nang runa kat adasarak na iti klase inton bigat. Sa bagay. Alahaing kaagpalasan. Dasaran kan iti makan. Oray no sa anin, Mama. Nabsugak pa'y. Agdiretso akto na maturog. Apama na makaisimpak. Ken oray da kayo. Maturog kayo matan, Mama. In kayon. Nainbagta at
Adda ka, Manong. Wala ding. Sana nag-jogging ita. Inton bigat man nga ituloy ko tagin sayo. Good. Kamusta ti practice mo? Nasayat mo tading ko. Marigna ka nakarkarong mo na nagbalinak ka na siglat para itipadpadaan ka kompetisyon. Mangabak ka, Manong Ika gumakading. Siyempre, da kayo kon ni mama ti inspirasyon ko. Agpay Manong? Wala ding. Okay, sika. Kumusta mo ti makalawa sa kaadami ti klasem? Okay, Manong. Very good. Nasayat no kasta. Ayun gayam. Nakuna ni mama, akayat mo kanumot agbalin ni atleta. Wun, Manong. Kaslasi ka. Magustuak da itadin ko. Napintas ngamin para iti salon at ti sports. Talaga, Manong? Wala ding. Ngam na di mo baybayan ti panagadal mo, ha? San, Manong? Promise. Very good. Magustuak unay dita sungbat mo. Sa bagay, nasirib ka. Nakitak dagiti na udi ag grades mo. Nagngangato. Wala, Manong. Idol kang ngamin. Talaga mo ta. Agpay Manong. Patsunak. Mamati akin ka ading ko. Kat mamati ak matamaragpat mo ti amin ni arapap mo iti biyag. Gaputan na sa it ka nga agadal. Nariwat pa ilaan. Masapol nga agsagana ako nag-jogging. Ag-focus sa kiti training. Tapno nakakondisyon to para iti sumangbay a kompetisyon. Jack pa'y riringan ni mama. Bayak ba lang maturog ta na sa papay unay. Kan may isa, agar mo sarak tulangan. Inton makasubli akong manipod iti panag-jogging ko. Atay ta. Ready ako na mangrugi nga gensayo itangal daw. Mangrugi ak nag-jogging. Kalpasan na. Isarunok ti daduma pa'y akita ti training. Talagaan na sa etak nga agensayo, tunggal ada pakisalipak a kompetisyon manang Emmy. Tati arapaap ko, makisalipak tumat kadagiti international competition, kat maipaayak iti pakaidayawan ti pagilyan tayo. Talaga nga inspirado ak, tati araramida kat saan la para kanyak, no di kat para iti pamilya, kan kadagiti mang supsuporta kan mang namnama kanyak. Kagiddan ti umadanin a kompetisyon kan nasaet a panagensayok, bumarbaramot dagiti agraira a damag, maipapan iti presensya dagiti makakanigid a grupo nga agrek-recruit idi kadagiti agtutubo iti lugar mi. Ngam uray no kasta, jak ikaskaso dagiti pakda arda, tatalagaan nakapamaysa ti atensyon ko iti training. Agsapa, aldaw, kan uray pay no sumipngeten, agensayo, kan agjogging aklatta. Saan met a mabubos ti panang palpalagip kanyak ni mama. Arman anak, at naman ag tinamag ang mapukpukaw nga agtutubo dito lugar tayo. Anya? Ti atap dagiti otoridad, naawis akim mapeng iti makakanigid a grupo. Mama, damag lang day ta.
Saan pa imot na panagnagan? Arman, Amuyumot nga da sa bali nga ugali dagiti agtutubo ita. Nagsum da iti pasyar-pasyar kas kadaragragsak. Anya tamo tayo ngay. Ang mga no si Murot la kadagiti barkada na dahi ta mapukpukaw nga agtutubo. Ang mga no sana palubusan dagiti naganak na. Isu asaanan ang nagpakada. apay aya-ayalang-alang mo dagiti maipakpak daar anak ko. Di ka ka di maamak. Anya kumangay ti pagamkak, mama. Arman, Kan maysa, nupudnuman nga dadagiti makakanigid a grupo nga agraira dito lugar tayo. Sanda ka mabalin adangran, tawan mo ti dakas nga araramidag kadakwada. di ka agsigsigurado anak ko. Agdi na mag-anaranggas da. Ang mga nukala at amasalaw mo ida. Kat anya apay ti aramidon dakan ka. Mama, imbagak mo ten. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Siyak ti makam mo. Ayan ni Manong mo, Aisha. Ay, awan manang. Nag-practice. Kasta ka di? Wan manang. Sa bagay, umadani nga minan ti pakisalipan na kompetisyon. Iso siguro ang nakafocus itan nga gensayo. Pudno dayta manang. Nakamamakla ang tagdinamag ita pa nagraira dagiti makakanigid a grupo dito lugar tayo. Ha? Anya dayjay manang? Dagijay ti grupo nga agrek-recruit ka dagiti agtutubo tapno kumapeng kadakwada. Kalpasan na, isurod ang agaramid iti saan nasayat. Kasta ka di? Wen Aisha, iso asika, agan anad ka wen? No adda makisarita kan ka adi mo am mo, nang runa no makapaatap ti langana, umadayo ka adagos. Wan manang. Ay, narigatan. Ang mga noon niya pa'y ti aramidon dakan ka. Itala nakagtunga ka nag-jogging iti dahi ti apas at ti lugar mi medyo nasulinigan dito Ngamayat tag-jogging dito ita napariir. Saan anabara unay? Gaputado ti kay kayo. Mayat dito Kayat ko dahi ti lugar. Anda grupo dagiti lalaki ang masabat ko. Nagtagi armas da. Sino nga tadag kita, Diyos ko? Apay nga, nagtagi armas da. Sapay, kaslag tutubo mo tikadwan kadakwada. Sino ka? Siyak ni Arman Kabsat. May sak nga atleta kat agin ensayo ak. Atleta? Di na kami alilawan. Sigurado nga espiya da kadagati militar. Saan, sir? Sa anak na espiya. Nang runa sa anak ka militar. Atleta lang agin ensayo para iti umadanin na kompetisyon. Ulbod! Anay ko. Apay, pinakpaknak mo ito ni tiputan ti paltog. Amumi nga espiya ka. Sungaitin mo kada kami tanyaman nga imot mo dita. Warta, namin ang napapatag nga imot mo. Yig mo. Awan ti, napataggarwatag dito Ada kwartak nga sana dakil agatad. Umdas la pagkaan ko kung paggatang ko kadi. Ala, makamo kayon kan kuana. Gusto ko man, santa kadangran. Kasyandak ko Sumardan ka! Dr. Aison. Arman, anak. Arman. Dr. Aison, emergency room. Mama,
Ayan ko. Ada ka dito ospital, anak ko. Agyaman ak ta nagsublin ti puot mo. Paging Dr. Aison. Ha? Dr. Aison, to the emergency room, please. Malagip ko na, mama. Dr. Aison, emergency Malagip ko. room, please. Anyat na pasamakan ka ay anak ko. Nasarakan nakakanuti may sa abakat ang nakadasay. Awanan po. Paging Dr. Aison. Awan ti daduma asuot mo. Ultimo ti sapatos mo. Dr. Mama. Aison, emergency room. Adarmado ang lalaki ang sanob kanyak. Kabayatan ti panagjagjaging ko. Kat tigaadwan kadakwada. Agtutubo. Paging Dr. Aison. Anya. Dr. Aison, Day tatag to the pa'y sumama. emergency room, please. Isuda tinangdangran Dr. kanyak. Aison, emergency Dagiti room, agtutubo adi armas tinangkabil kanyak. Babaan ka dagiti imot da ngay ikam. Day tati malagip ko. Diyos ko. Dagiti lakit di makakanigid a grupo dagiti anak ko. Mama. Daytoyan ti kanayon nga ibagakan ka anak ko. Daytoyan. Kalpasan ang napasarak ti kinaranggas dagiti makakanigid a grupo. Rimusing tinakaro abuteng iti barukong ko kadagiti makunkuna ang makakanigid a grupo. Wenno dagiti NPA manang. Ditamot laeng ang napaneknekak at talaga nga awan tinasayaat nga itden dagiti kas kadakwada iti kagimungan. Maisupadi iti iwarwaragawag da nga isuda ti mangisakit kadagiti umili kontra iti anyaman ak kinaranggas ken may kaniwas. Kagiddan dayta imapay tinakaro nga asik kadagiti agtutubo a maaw-awis da ako mapeng kadakwada. Ta sigurado nga awanen tinasayaat a masakbayan da gapu iti pannakaalilaw da iti nasamit a pannarita dagiti pudpudno asalot ng lipunan ako nada iti Tagalog. Daytoy ti pakasaritaak manang. Tuy pagayam mo, Arman. Pagayam nga Arman, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalat mo kada kami iti padas mo. Husto ka pagayam ko. Talaga nga awan tinasayaat nga itden dagiti kakasta a grupo. Ta isuda pa'y amismo ti mangdadael iti masakbayan dagiti maalalilaw da. Namnamaem nga agserbi nga adal daytoy padas mo iti amin a makangeg. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo ditoy programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga ambet, manipod iti probinsya ti Abra, kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras kada kayo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Nalaos ti yaman mi kada kayo, tababaan iti YouTube channel yo, mangmangagan mi mananday to'y a drama, a nagbalinan aliw-liwami dito'y Abra, kabayatan ti panagdakkel mi. Wan manang, ubingak pay laeng, dengdenggekan dayto'y a drama iti radyo.
Iso akas laad na paset ti biyag ko akala at anapukaw, idi jakon mangagpay daytoy iti radyo. Ngam ita, napalausan ti ragsak ko manang. Ambet la ko man tiyawag mo kanyak, kat ibagamlatan at taga-abraak. Gaputa umadanin ti basing kawal para iti barangay ken SK, jak malapdan a malagip manan tinagbalin a padas mi, manon a dekada tinapalabas, ama kunak a nagbalinan at tugot iti dana ti biyag mi. Wan manang, saan laeng asyak no diket ti intero a pamilyak. Saan ko lang amin a pakasaritaan daytoy, no diket pakasaritaan ti sibubukel a pamilyami, kang runaan day di lolok, nga isu ti kang runaan a maseknan, iti pakasaritaan nga innak isalaysay kada kayo. Sapay la kumamanang tamapilimot daytoy a maipatangatang, tabarang makatulong amang waknit iti nakulaapan a panunot dagiti kailyan a naallilaw dagiti pudno a mananggundaway ken kabusor ti kasuldadwan. Mamang, napanan ni Papang? Kinuyog na ni Lolom anak ko, ada na pananda. Sa dino, Mamang? Amumot nga elder ni Lolom dito lugar tayo, ambet anak. Kadaw yan nga iso ti ayabanda, no adda dagiti rumso aparikot. Wan nga agpaiso, Mamang? Kay kayat pa'y dagiti kabarangayan tayo ti agkamang kan ni Lolom gam iti kapitan dito lugar tayo. Apay, Mamang. Ay naambet, ubing ka pa'y anak ko, di mo mutla maawatan ang naimbag. Ha? Iso adi mon damagan, takas itinakon-akon, di mo mutla maawatan nga uray ilawlawag ko ken ka, taubing ka pa'y anak ko. Tatang, madlaw na bambanog kayo Awanan yaman na daytoy anak ko. Kagangay lang itikas kanya kagsalugan ti pigsana. Anyamin tinapasamak iti pamilya damanang biring aya. Anyapay kuma, kasi ti sigod. Nabartag manan di manugang da akibor, ang makagapunapay nagkuguluda. Ni Desto? When Yolanda, nabartag manan, katinapan na ti asawa ng anak da biring. Siyempre, isakit da biring kan ti asawa na ti anak da. Ngam saan ba ta nagpakilga ni Desto? Impawing na kano ti pungtot na kadagiti katugangan na, kat kinabil na pa'y ni Ponso. Ay una yan, nagawan kat abainan ni Desto, no kinabil na ni Mang Ponso a katugangan na. Talagang awanan ba hindi dya, Desto? Isungay tayo simbang puta ka dyan. Diyak nalapdan ti bagi ka ng pasubsub kan kuwana. Ay, naimbaglaangan, tadi na kaimot dinangran ni Desto tatang. Diyak matitulok na ita, anak ko. Uray na ko nakasumalog ang tipigsak. Diyak itulok akaskan ni Desto lang timang dangran kanyak. Diyak itulok apulos. Baka talaga ka ni tatang mo. Ne, apay ngay atatang mo kung kunang matlatan ka ni tatang. Kasla di mon kayat nga agbalin nga ama ti amak Si kakit di mat Yolanda. Tila'y bagbagam. Inton kwan, nanggag na ka ni tatang. Sus, unay kat adanag mon ador. Dinak mangag ni tatang, taad-tatamot dito'y silidta. Adda iti may kaduakad sa aran to'y balay ti silidta. Idinto taadda ni tatang, idi baba. Anyalatam mom ngay.
ang mga nadadita silid ni ambit ni anak ta ni tatang. Numangag na ka, ang mga noanyapay ti kunain na. Sika talaga. Di ka agdanag, tadi na kaan-anwan ti amak. Nadnadlaw akay kayat nakapay ngam siyak amis mo nga anak na. Sika talaga. Tila sasawam. Hanggang puwera angaw. Talaga sa bali ni tatang. No isun tinagsaw, agulimak ti amin. Gaputa kabutang da ni tatang, kasta ka di? Saan, Yolanda? Sa bali no kabutang da ka. Sa bali mat no rarauman da ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ador? Saan nabutang ti marikrik na dagiti kalugaran tayo para kan ni tatang. Iso adumdum magdakan ko na. Dangdang ganda ni tatang. Gapu tararauman da. Anya di kunayo, tatang? Panggaputag kandidato kas kapitan dito'y lugar tayo. Iti masunga da pa nagbubutos, Yolanda. Anya? Anya ti pa nagkunamanag. Tatang, amoyo mat nga uray barangay eleksyon laang dito'y lugar tayo kat nabara. Nakabutbuteng. Yolanda. Makapaamak mo ti kasta a desisyon nyo, tatang. Isa panunutin nyo kumana imbagday ta. Desidido ako, nanak ko. Pinanunod ko na imbag na ito eh. Nang runak at siyak matad at napagkamangan dagiti kakalugaran tayo. Saan damad nagkamang kan ni kapitan, unita sino man yung opisyal ti barangay. Dito'y matbalay ti turungan da no at napakasaktan da. Tatang. Isotap no na nanay lang aruda na makapagserbiak. Ang kandidato aklangan na kapitan ti barangay tayo. Iti masungad abasing kawel. Itinaganos pay laeng nga edad ko idi manang Emmy, na imatanga ko ti kinasaya at ni Lolok. Iso ti maysa kadagiti mararaem nga elder iti lugar mi. Kat iso ti masansan a pagpaarayatan dagiti kalugaran mi, tunggal adda ti susik a kayat da maurnos. Kas kuma iti saan a pagkikinaawatan dagiti agkakapamilya. No adag kalaysa, kanayon nga iso ti ayabanda amang ted iti pamagbaga kadagiti baro a kasar. Numano atawan met akasta ti aramid ni Lolok, aging gangarod nga iti maysa nga aldaw, ingkadeng na ti agserbi iti barangay mi para iti pagsayaatan ti amin. Saan a panagpanakkel, ngam saan a kasapulan ni Lolok ti agkidaw iti suporta dagiti kalugaran mi. Gaputa mismon adagiti kalugaran mi ti mangkumkumbinsir kankwana nga agbalin a kapitan del baryo. Idi mangrugin ti election period, kinasarita ti agdama a kapitan iti lugar mi ni Lolok. Anya kumaga pong agsanuda kiti kandidaturak. Kat mismo na dagiti kabaranggayan tayo timangkidkid daw nga agkandidato ak. Kapsat, pampanunot lang ti karadkad mo. Di nakabaglan nga abaken, iti masunga da pa nagbubutos. Para makita. Sige. Addaken ka na ita, kapsat. Di munto ko mga rod ko naan, asaan ka binalakan? Pangpagtanak ka di, kapsat. Saan, kapsat? Ngam no dim ngagkakadagiti na iba kakitay.
Patsek, akay lalaam ti karadkan mo. Sana ka mabutan ko, nakmet. Katawan ti makalabot kanyak iti panagkandidatok. Narugyakon. Kaditi makita ka na bara suporta kanyak dagiti kabaranggayan tayo. Patay lang ti makalapad iti panggap ko. Ambet, anak. Anya tinapasamak, mamang. Jakmot amo, anak. Madama ti panagsarita da papangmukan ni Lolom. Mamang? Sabali ti agparparik na kanyak anak ko. Ha? Apay, mamang? Iti nakitak ajar da tatang ken kapitan a nagsarsarita itay. Panagkunak saan anasaya at tibanag tinagsaritaan da. May ipapan iti eleksyon? Awan mo ti sabali abanag ang mabalinda pagsaritaan. No saan ati masungad a panagpipili ang bet. Iso ang mamati akakasta talaga. Matikawak, mamang. Ay, gaputa ubing kapay unay para kadagito'y abanag anak ko. Saan mo abasta maawatan nga uray pa'y ipalawag ko ken ka. Mamang? Iso ang marigatanak ang mangilawlawag ken ka. Noan niya talaga ti mapaspasamak anak ko. Naglawag a pinangtaan ni Kapitan ni Tatang no kastagayam ti imbagana. Madanagan na Yolanda. Ador. Amutang agpadpada. Asaan asinsinan ti grupo nga imbaga ni Kapitan Abaker na iti masungod ni eleksyon. Wan nga rod. Kas iti imbaga ni Tatang, NPA kano ti grupo nga imbaga ni Kapitan Abaker na. Day tangarod kat. Katamu tayo nga oray suportado ti intero a barangay tayo ti kandidatura ni Tatang. Posible ang mabaliktad ti amin. Naagtignayan dagiti makakanigid a grupo. Ador. Iso ang nakabutbutang da ito, Yolanda. Saan asinsinan da ito a sitwasyon a nasarrak ti pamilya tayo. Nangruna ni Tatang. Madanaganak para iti amak, Ador. Ang mga noon nyo ti mapasamak kan kuana. Saan lang ani Tatang ti posibleng agpagkad, Yolanda? No di kat ti si bubukal a pamilya tayo. Nawatam ka di amin dagiti imbagakan ka, Yolanda. Tatang. Nakasaritak mo tinador nga asawam. Kastamad din ti kabsat mo. Naibagakon kadakwada ti rumbeng nga aramidan nyo kadagiti sanikwa na ipundar ko. Apay akasta ti ibagbagayo, Tatang. Apay nga ibilbilin nyo mutan kada kami dagiti sanikwayo. Nasaysayatan nga iti nasapapay. Maibilin kung ti amin kada kayo. Tapnawan to ti rumso aparikot. Tatang, amuyo ka di amadandanaga nak iti kastangar aramidan nyo ita? Iti kasta nga ibagbagayo. Yolanda. No namnamaan nyo nga dadakas ang mapasamak iti itatapugyo iti politika. Kidawak nga isa no julaangan ti kandidatura yo, Tatang. Saan kayo nga agkandidato a kapitan dito'y lugar tayo? Yolanda, anak ko. Dakil ti panagtalag kanyak dagiti kalugaran tayo. Mangnamnama da iti nasaya at maaramidak kas kapitan ti barangay tayo. No siya ti mapag-asatan. Agpaiso, Tatang. Ngam na agpagad kayo mat iti kasta nga aramidan nyo. Saan nyo laangan nga ituloy? Agpakpakaasi akada kayo. Yolanda, anak ko. Diyak mabali na paayin dagiti kalugaran tayo. Kanay bagak mo kan ka.
Ag kandidato ak saan apara iti bagik. No di kat para iti pagsayatan ti amin. Kat saan ka mabutang iti uray anyapay ang mapasamak. Nang rugi ti panagdanag ti sibubukal a pamilyak, sipod nang idasar iti kandidatura ni Lolo para iti kinakapitan iti lugar ni Manang Emmy. Masansan met idin abilinan ni Lolok dagiti dadakkel ko, kastametten ti ikit ko, maipapan kadagiti naipundar na asanikwa. Oray makunaan na ganus pailaang ti panunot ko kadagidi akanito. Marikriknak akasla dadakes a mapasamak. Gapo iti madmadlaw ko atignay dagiti ipatpatag ko iti biyag. Nupay marigatan dagiti dadakkel ko a mangilawlawag kanyak. Amuklatan nga adda pa kay naigan ti masungad idi a basing kawal. Makalawas sakbay adumteng ti aldaw ti panagpipili. Nakaskas daaw nga imbilin ni Lolok nga umakar kami paylaeng iti pagtaengan ti uliteg ko. Diak pay malipatan ti panangbilbilin kanyak idi ni Lolo nga agadalak ana imbag. Ken agbalinak kano anasayaat iti sabali. Ken saan kano arumbang amang namnamaak iti sabali tapno maaddaanak iti narimat a masakbayan. Diak met maawatan no apay akas jay idi ni Lolok. No apay akas lagpakpakadan kanyak. No pay kasta, diak ingkas kaso ti amin, Manang Emmy. Kabayatan ti asadag ti eleksyon. Kumarumot ako maarat ti panagtibayok ador. Yolanda. Nangro na pa'y katkastoy ti kasasaad tayo ita. Agnanaad tayo diti balay ti kabsat ko. Agmaymaysa ni tatang iji balay. Saan niya agmaymaysa ni tatang? Pasarayad da iji dagiti mang supsuportakan ko ana. Ngam saan a kapamilya dagi jay. Iso kaya riga na matlaang ti agmaymaysa. Kinapudno na. Diyak kumamot kahit apanawan tayong agmaymay sa iji ni tatang. Ngam, amamot adi tayo mabalin na sukiran ta nyaman nga ibilin na. Nangro na katamu tayo apara iti pagsayatan tayo ti kayat na mapasamak. Ador. Tilangan ni karkararag ko. Malpas ko man ti eleksyon nga awan ti dakes sa mapasamak. Tapno makasubli tayo iti normal na panagbiag tayo. Uwan kumarod, Ador. Tapno aggibusan ti panagtibtibayok. Ti panagdandanag tayo amin. Yolanda. Sapay la kumatadanggan ti Diyos dagiti kararag tayo, Ador. Sapay la kuma. Apay, di ka pala nakaturog anak ko. Rabiin. Jack pa'y makaturog, Papang. Papang, kumusta ni Lolo? Di mo pagdanagan ni Lolom. Patsi ka natalgad ni Lolom iti balay. Kaano nga agawit tayo? Eleksyonan inton bigat anak ko. Apaman na malpas na eleksyon, agawid tayo inton iti balay. Agdadan na tayo manan kada Lolom. Miss ko ni Lolo, Papang. Di kagdanag ambet anak. Kasi itinakon-akon, apaman na malpas na eleksyon,
Makasubli tayo ni Jibalay. Kat agdeden na tayo manen kadalolong. Nakaturog ka din ni Ambet? Saan pa, Yolanda? Ngamimbilin ko kung kuha na asa na rumbang agpuyat. Tama kapadaka si Dobing akas kan kuha na di kasta. Maasya nakiti anak ta. Naganus pa'y laang. Nga mairamramanan iti kasto'y mapaspasama kita. Yolanda. No apay mo't ngamin panunot pa'y laang ni tatang ti agkandidato. Nakontento lat ako man kas elder a pagpapaarayatan dagiti kalugaran tayo. Total, makatulong mo't latta. Nasyaklamay sa maawatak ti amam. Kaya't na kami na mabaliwan ng tibulok a sistema. Kaya't na sumaya ti lugar tayo. Kat mairano dagiti umili. Ador. Kaya't na nga Anya tayo, Ador? Ranipak ti paltog dagi jay. Kasla. Anya, Ador? Kasla nagtaod mo ti Jibalay tayo. Anya, Diyos ko, ni tatang. Ang kalinad kayo lang dito. Ayabak na bayaw kung dagiti kakasinsin mo. Mapan kami ijaayan ni tatang. Dahito yan ti pagdandanagan tayo, Ador. Naisagmakan ni tatang. Pinagaramidan da ni ti dakas ti amak. Yolanda. Oray saan nga idiret sa dagiti panakabagi ti lintag. Amuklatan. No asino dagiti akin aramid iti daytoy. Oray da kami kadagiti kakasinsin mo. Kung kadagiti kakabsat mo, Yolanda. Amo milatan. Nangro na katadatin alam mi asurat da iti tatang. Idi marayat kami iti rabi anakang tayo iti ranipak. Anya surat? Adtoy. Surat da ita da iti tatang. Basaem. Ipatpatag ko a pamilyak. Amo kasagpay di eleksyon. Ang mga kikita kami itong kadagiti pimusa yung ipatpatag tayo iti biyag. Marikriknak na ito eh. Ngam saan nakapalapdan iti pangta dagiti tao ang manang kuntaway. Saan minisuda di makalapad kanyak. Amo ka posible pa kay sagmakak di panagkandidato. Kas kapitan di lugar tayo. Ngam talaga siguro akasta. Importante kasi ka kumakaramidan di kabalak para di pagsayaatan di barangay tayo. Inaklon kanyak dagdamakan kalaban ko ang kapitan. Alam di makakanligid ang grupo di mayroon ranon iti pondo di barangay tayo. Inaklon na mutla di na kuman kaya dagpailayon kas kapitan. Gumawat ka no di maaramidan na. No sana dagtong palkadakwada. Kaputam ka na papatayan da. Karaman di pamilya na. Maawatak magkit dito sitwasyon na. Ngam saan nakakaskan mo na. Ilang man tamatayak. Kaputa kaya't kung ay laban di karbangan di katuan. Maaklon ko na ita. Sabay lang kung matamawatan nyo tinagbali na pangadan ko. Ibiyag yung kumati amin na pamilin ko kada kayo. Di kaya agputang iti grupo ang makagapo. No apayan ay sagmakak. Ipatpatag kayo ang pamilya. Ipatpatag kayo ang pamilya. Yolanda. Nagiti ayop. Ang wananday tibain. Ayop na. Ayop.
Nalaos ti pungtot ti pamilyak, iti daydi akan ito, manang Emmy. Nang runa kat saandan anaabutan ti grupo anang papatay iti daydi lolok, tanakapanaw dan apaman nga imarayat datatang ko, kastametten dagiti ulitag ko. Saan laeng ati pamilyak tinagladingit, no di kat amin dagiti mangsupsuporta iti daydi lolok. Napno iti gura ti barukong ti tunggal maysa iti lugar mi, kontra iti makakanigid a grupo, amang ibagbaga nga ilablaban dati karbengan dagiti umili. Ngam ti kinapudno na, isuda matlaeng ti abusado, ken mangiruruman kadagiti nakakaasi nga agindag iti lugar nga ayan ti operasyon da. Saan a panangiruruman, ngamjak ibain nga aklunan, nga amin kami, indaw dawat mi asapay kuma, tamapukaw aminen dagiti kas kadakwada, tapno mamin pinsan meten nga agulimek ti panagbiag ti tunggal maysa. Ididimakkel kami nga agkakasinsin, kaadwan kadagiti kasinsin ko alalaki ti simrek iti serbisyo, tabarang iti kastoy man la pamuspusan, maikan iti hustisya tinapasamak iti daydi lolok. Daytoy ti pakasaritaan ti pamilyak. Toy pagayam mo, ambet. Pagayam nga ambet, umuna iti amin, makipagriknaakan ka kan iti pamilyam. Kinunam a dekadan tinapalabas idinapasamak ti amin, nga mamatiak nga aging gaita, saan pa'y anaglunit ti sugat nga impaay na kada kayo. Pudno unay asaan a magunod tinaan-anay alinak ken kapya, agingga nga agraira dagiti makakanigid a grupo, apasig ariribok, ken pananggundaway ti ar-aramidan da. Ngamkas iti kanayon a maiwaragawag, saan nga agsarsardeng dagiti pannakabagi ti linteg ken ti gobyerno, tapno aggibos ti kinaranggas dagitoy a grupo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Amelia, nga iti agdama kat agnanaed ijay La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Amelia Latan ti yawag mo kanyak, sa anak nga OFW, namket di, may saak kadagiti na alilaw ang nagbalin akamang ti makanigid a grupo. Manipod samal bataan ti pamilyak manang, kat may saak akamang ti IP sa jay, ngam nakigasang-gasatak iti syudad tapno makaadal. Jak ilibak aga po iti pisikal alangak, kanayo nak amabuli manang. Ngamjak paabak kadagiti nalaing amang surdo, kat pinanak nakakit di iti bagik babaan, iti panagbalin ko anasirib nga estudyante iti pagadalan. Gapumat lang iti daytoy nagduduma a kompetisyon ti nakisalipak, kan nagduduma mat nga organisasyon ti kimmapengak. Gapo iti kinalaing kong agsao, kan agkalintegan, kinasarita naktimay sa abayan a kaadalak. Dito'y arugyak ti agsalaysay, Manang Emmy. Amo, atata pa kay ranutan ti kinalaing mo no kumapeng kay ti grupo mi. Anya grupo dayta? Dahito ang grupo ti talaga maibagay a pakikapangam. Ngamin, ilablaban ti grupo mi ti karbangan ti amin. Nangruna na kita agtutubo. Ne, diyak ka mo dito ang grupo ah. Amin ang grupo dito pagadalan, amok.
Dayta grupo lang nga ibagbagam ti jak kabisado. Saan nga minakaraman ka dagiti rehistrado a grupo dito pagadalan ti grupo mi, Amelia? Ngam kasi tinakunakon at ada makatulong ka no agbalin ka a miyembro ti grupo mi. Ngamin, naturit ka. Amom nga ilaban ti karbangan ti asino man nang runa dagiti estudyante. Sigurado ka kaditi dayta nga ibagbagam, Juday? Yes, Amelia. Kasapulan da ka. Nang runa kat ni. Mapagamamkan man hindi pa nagngato ti tuition fee. Kasapulan da ka tapno mailaban tayo ti karbangan tayo nga estudyante. Kat malapdan ti pa nagngato man ti tuition tayo. Iso tinasayaat, sumurot kay ti angayan mi assembly tapno mas maawatam ti ibagbagakken ka. Kunam, Amelia. Malaksi di ti panagnato ti tuition fee na ibuksilan pa'y kada tayo ti nagdudo mga anomalya iti gobyerno. Italang arod na amiris ko ti amin, Juday. Husto ti ko na dyan nag-lecture kada tayo. Mamati ako unay kadagiti imbagana. Gaputag pa'y so amin dagijay. Adumat ka ta talaga ti anomalya ti gobyerno. Ado ti saan anasayat nga arami dagiti agturay. Tangay kontra ak kadagiti saan anasaya at nga aramid. Ikarik nga agbalinak anatulnog kad napudno iti grupo. No kasta? Desidido ka? Wan, Juday. Kumapangak iti grupo yo. Nasaya at launay, Amelia. Kasi tinakunakon. Dakkel ti may tulong mo iti grupo. Nangruna kat potensyal kang agbalin na leader. Malaksin namin anaturod ka, na diskarte ka pa eh. Damagak man kan ka, Juday. Kasano anak kita anak iti potensyal? Ay na, damo pa'y lang pan nakaamamugkan ka, nariknakon dayta. Pamanik na kami ti di mo pa nagpaidagal iti diskriminasyon iti pagadalan tayo. Di ka pulos nagpaimamag kadag iti mang dildilaw iti pisikal alangam. Juday. Iso nga mo nga agbalin ka adak kala katulungan mi. Iti panangilaban mi iti karbangan ti asino man. Nang runa dagiti agtutubo. Agtutubo tinamnama ti pagilyan. Daytati kinunati na ilyan abanwar tayo. Ngam kasano tayong agbalin anamnama. No mismumot a gobyerno ti mangimamagkada tayo. Imbes sa tulungan da tayo tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo. Saan? Taisuda mismo ti manglaplapod kada tayo nga umasenso. Kan makaadal, babaan iti awan sarday a panangingato da iti tuition fee. Kasano ang makatulong tayo iti duduras ti pagilyan? No mismo matadag iti agturay ti mangisuro kada tayo nga agbalin akurakot. Nga agaramid iti may kaniwas. Iso asaan arumbang a pa-impluensyaan tayo kadakwada? Saan arumbang? Mismon aday di na ilyan abanwar ti nagkuna kada tayo. Ada tayo tinamnama ti pagilyan. Ilaban tayo nga rod ti karbangan tayo. Tapno matungpal day tanga imbagana. Lumaban tayo. Saan tayo nga agpaidagal iti bulok a sistema ti gobyerno? Ilaban tayo ti karbangan tayo. Ilaban tayo! Ado narali ti indawlwam, Amelia. Iti naganuspay lang nga edad mo. Adun tinapaniknikam iti grupo. Adu tinaynayo na kimapang kada tayo. Gapo iti panagtalikta iti kabailam.
iti ideolohiya nga ilablaban mo. Nasanay ka mata na makirinupak. Kat nakita mi tinaidumduma ka ba ilam iti pannakilaban. Nadaras ka nga na nakasursuro nga agigam iti armas. Commander Densyo, napagnulumuan mi anang nga to a leader ti grupo, amasapo la maibaon kan iti bantay, ta idauluam ti may sabong guy tayo. nakasagana ka agtungpal Commander Densyo. Sa anak at tumubngar iti anyaman apanggap kanyak ti grupo tayo. Nasaya at launay no kasta. Talaga anay dumduma ka. Dagiti kasken ka ti talaga akasapulan ti grupo. Agdala ko makidawat. Anya da ita. No idawlwa kon ti may sabunggoy tayo. Kaawatan na masapol nga ipamaysakon ti atensyon ko iti panangidaulok kadakwada. Tapno agbaligi kami ti anyaman alaban apakaisungal ngalan mi. Husto da ita, Amelia. Kaya't nga rod asawan da ita, amabayag sa akto manan makasalog iti patad. Iso asakbay ko mamapanak iti bantay amang idaulo iti may sa abunggoy ti grupo tayo. Kidawag ko mga agawid akpay iti lugar mi iti samal. Tapno sarong karak ti pamilyak. Iti kasta, may papas kumot ti iliw ko kadakwada. Nasaya at kanatulnog ka iti grupo, Amelia. Iso amapatgan nga rod, tikid daw mo. Nalaos ti ragsak ko, idi napalubusan ak anagawid iti lugar mi manang Emi. Ngam ti aglaplapusanan aragsak amarikriknak iti panagawid ko, nasukatan iti panakaklaat, idi naamuak nga immo na paygayaman akim mapeng iti makanigid a grupo ni Janjan nga ading ko. Sa nga pulo kat talulaang titawan na idi simurot kadagiti armado a lalaki, kat nagbalinan akamang anakirinupak kadagiti tropa ti gobyerno. Nalaos ti gura dagiti dadakkel ko kadagiti nang recruit iti kabsat ko. Ngamlimad anaragsakannak, takinunak iti bagik, iti naganus paylaang atawan ni ading ko, naipamatmatan kan kwa na ti pudno amapaspasamak iti kagimungan. Gapo iti naamuak, kan iti nakitak ajar dagiti dadakkel ko, gapo iti ikakapeng ti kabsat ko iti makanigid a grupo, inlimod ko kadakwada ti maipapan iti planok amapanmeten iti bantay. Ingka gumaak nga rod nga inamuno sa dino a lugar ti nakaibaunan ni ading ko a Janjan, kat idinaamuak no sa dino ti ayan na, kinasaritak ni Commander Densyo. Apay nga ijay Palawan ti kayat mapakaibaunan, Amelia. Commander, adayo da di lugar. Mas masigurado ka saan ang maamuan ti pamilyak tinagbalin a desisyon ko. Saan da masakitan no bilang laang. Kasta ka di. Wen, Commander Densyo, amo kasan nga agnanayon ang mailimod ko kadagiti dadakkel ko tinagbalin a desisyon ko. Nga maging kat mabalin, diyak kayat ang maamuan da, ta sigurado akaguradak. Apay ko maaguraan da ka. Katanda ka matiti husto adalan. Karbangan ti kaaduan ti ilablaban tayo. Para iti pagsayaatan ti amin. Nang runa dagiti agtutubo. Amok na ita, Commander.
Ngam saan kami ngagpapada iti ideolohiya kadag iti dadakkel ko. Ngam saan na bale, ininutak nga ipakamu kadakwada ti kinapudno. Ipaawat ko kadakwada ti ideolohiya tayo. Aging ka nga arakupon damutan ti ideolohiya nga inarakop ko. Ngam amok, asa nakaskarina mapasama kadagos dayta. Isabayat asaan dapay nga amo ti amin. Sapa ila ko mata mapatgan ti kid daw ko nga iti adayo pay laeng a lugar ti papanak. Nasirib ka, Amelia. Mamati ak nga amom ti aramidem. Iso asigi, mapatkan ti kid daw mo. Maibaon kay di Palawan. Idauluam ti may sa abunggoy tayo iti dayjay alugar. Sumagmawanon apulan ti kaadak iti dayto akabakiran diti Palawan. Sumagmamanon aranget ti nakaipasungal ngalan ti bunggoy mi. Adun dagiti naagaw mi nga igam dagiti nakaengkwentro mi at tropa ti gobyerno. Nga maging kaita, jak pay laam mo noon niya abunggoy ti nakaikapangan ni Janjan nga ading ko. Jakmat kaya ti direkta nga agdamag kadagiti padak a leader ti bunggoy, adinanon ko ditoy. Taamkak nga amangan no maamwanda nga adda kabsat ko asap sa pulak. Amangan no imbes sa matungpal ti tarigagay kong agkadwa kami kini ading ko iti maymay sa bunggoy. Saan na mapasamak dayta? No maamwanda nga adda kabsat ko akamang matlaang ti makanigid a grupo. Amangan no pagsinaan da kami laang no bilang. Ada dagiti imbaon ko amapan agpaliiw iti asidag ti kampo dagiti militar. Hakuray ka. Kasla dapat sa bali akakadwada. Kasarita kida. Amok no asino dagiti kakadwada asimangpat. Kabulan kan nga day ti bunggoy Merico. Nga maawan pa ila ti amok may papankan ka. Tano ka sarsarita ka. Wan kan saan laang ti agaon iti bibig mo. Pasensya kayong kanyak. Kasta kamaudyanan na. Malaksid iti wan kan saan. At damot laangan sa bali abali kas anang ngagko manipod kan ka. Uray no nabiskad ti pamagim. Madlaw kong agtutubo ka pailaan. Kat no Jack Mariro, amangan no kasadaram laang ni ading ko. Manotawan mo? 16. Kunaktupay kat. Talagang agkasadaran kayo lang iti kabsat ko. Amom, sipod simangpot ka dito eh. Pinalpaliw kan. Kasla saan ka naragsak? No bilang pay pudnok kan kati marikriknak.
Amangan no'y paidapnak. Kasi kakit nga rin tinadahulo na iti abonggoy. Ha? Aguray ka. Apay ko mga aramidag kang kadayta. Itian niya kumaga po. Kapot na awanan ti ganas ko mangilaban iti ideolohiya na itanong iti isip ko. Awanan ti ganas kong agbalin anapudno iti grupo tayo. Anya? Itatanaamuamon ti pudno ariknak. Paduusan nak ka di. Paindap nak ka di kadagiti kakadwam. Saan? Saan nakakasta? Mariknak na adda na dagsan a pagdaldalanam. Iso ano agtalag ka kanyak? Akas iti panagtalag ko kan ka? Kaya't ko amaamuan no anya ti pagdaldalanam. Ibagam ti amin kanyak, Rico. Unay kat gaya man tinapasamak iti bunggoyo. Jak ni namnama akasta. Lading itak, Rico. Di kagdanag tasyak lang ti makaamu iti impud no may papan iti riknam. Kan itirim so asakit tinakam mo iti grupo tayo. Talaga ajak malapdan ti bagik agumura. Takasano? Imbes sa tulungan mi. Saan? Tapinanawan mi latan ti talo akakadwa mi anakaptan iti sakit ang malaria. Rico. Si bibiyag na pa'y. Mabalin mi pa ida tulungan tapno makalasad da iti dadya asakit akimpat kadakwada. Ngam pinanawan mi lat ta idahan iti dadya lugar. Nakakahasit ha. Imbes nga agbiag na pa'y. Ngam saan? Takaslada kami matlaan na mismo tinangkat na iti biag da. Rico. Iti squad anak kaikapangam. Adda ka dinam amom ijay? Nga agnagan iti Janjan? Oh, apay akas ti reaksyon mo? Ti Janjan ka di nga ibagbagam kat tagasamal. Ha? No tidakda ka mata majanjan kat tagasamal. Kayam ko na ijay. Nagkitan kami aking mapangiti grupo. Yung daksang gasat na. Saan niya? Apay nagsangit ka mo, Tanrico? Ni Janjan nagayam ko. Iso ti may isa ka nagiti magmagakkan ka nakaptan iti sakit na malaria pinalawan mi. May isa ka nakuha ni Janjan nagayam ko. Ano niya? Rayak la nagkintayag iti dayjay anaamuak ken ni Rico manang Emmy. Nupay kasta, pinilit ko a pinamati ti bagik at ti Janjan adakdakamaten ni Rico kat saan ati kabsat ko. Isuna laeng tatalagaan na laus ti panagtibayok nang runa kat dinakamat ni Rico ti lugar mi nga iso ti nagtaudan ti Janjan adakdakamaten na. Dinamag ko nga rod ti amin a detalye ka ni Rico no sa dino a lugar tinang panawan da kadagiti kakadwada a nakaptan iti sakit a malaria.
Nakarkaron ana panagnekak at talagaan nasingad ka ni Rico ti dakdakamatan na adyan. Gapo tanalawag nga indetalya na kanyak no sa dino ti lugar anang panawan da kadagiti kakadwada iti bunggoy anakaptan iti malaria. Kinasaritak nga rod ti bunggoy ko. Nalawag mat siguro kada kayo amin tibilin ko. Agtalinaad kayo laang dito'y nagkutaan tayo. Awan ti pumanaw nga uray asino. Aging gasa anak ang nagsubli. Nalawag ka di? Wala malyo. Amo ka na palalo ti banugyo kadagiti naglabas nga operasyon tayo kontra kadagiti kabusor. Dayto yan ti gundaway yung nga ginana. Isaanam na maak nga awan ti agsukir kada kayo. Ti asino man amang labsing itibilin ko. Madusa. Nalawag? Wala malyo. Ala, mapanakon. Agridam kayo, anaimbag. Masapol ama panagkita. Nupod no ati kabsat ko ti dinakamat ni Rico. Masapol ama panag. Mapanta ka di ti lugar papanan. Di ka natakari. Ha? Diyak kaya't ama-amon ti sabali ti imbagam kanyak. Nalawag ka di. Kasi timbilin ko. Agtalinaad kayo amin dito eh. Siyakla ang ti pumanaw. Taadda na patag apapanak. Adda akong dito lugar nga imbaga kanyak ni Rico. Mamati aka sa anak ang nagbidot iti lugar anapanak. Dito'y lakit, dito'y pakasara. Sabali ti puloy ti angin. Madlaw ka adat mayang angin anabuyok. Iti day tabanda ti pagtataudan di saan anasaya at nga angot ang masayot ko. Mapanak kita. Masapol ang maamuak no ay... Oh, kunak tuwad. Diyos ko. Talo. Maagrup-rupsan abang kahit ti adda dito eh. Dagito'y lakit iti imbaga ni Rico akakadwada pinanawan da. Gaputa na kaptanda iti malaria. Mangrugin nga group sa tibangkay da. Iso asabalin ti angot da. Kasano ang mabigbi... Diyos ko. Di sapatos asuot na itakintang nga abangkay. Dati sapatos ko hindi nga intad ko kani Jan-Jan. Lukasta. Diyos ko. Di kapsat ko nga agpay sa may-sa kadagiti bangkay dito. Awan pa nagdua-dua. Ni Jan-Jan na ito. Di kapsat ko. Awanan di kapsat ko. Diyos ko. Diyak mababalaw ni Rico. No apay ako naanaanawanan iti ganas iti grupo mi. Nauray siya. Kasta itan ti marikrik na. Saan ang mabalinday to'y anapasabak?
Jaklakit di itulok asan ang magunod ti kabsat ko ti hustisya. Jaklakit di itulok. Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam? Saan nakagululbot, sir? Katap no mamati kayong agpaiso ti bagbagak. Adto'y tiigam ko. Nadam ti panang iawat mo iti dayta paltaw. Tandaan ang mga daka diti kampo mi. Di kayagdanag, sir. Kasi tinakunakon. Addaak dito'y tapno sumukuak. Kat isurok kada kayo no sa dino ti kutami. Kan isurok mat no sa dino ti pakasarakan iti talo abangkay dagiti kakaduami a binaybayan ti grupo mi. Ala, inayada mayawat kanyak taikam mo. Adoy, sir. Aday ta. Agtignay kayo kumadagos. Iti kasta, makamagyo dagiti kakadwak. Nga masapul ang nakasagana kayo. Kasigurado asaan nga agpatiliw asi bibiyag dagijay. Ala nga rod, agtignay kami itamat lang. Ngam sumurot ka kada kami. Tapno maisurum no sa dino ti ayan dagiti kakadwam. Madaman tirangat iti nagbautan dagiti soldado kan dagiti kamang ti grupo mi. Talaga saan nagpatiliw asi bibiyat dagiti kakadwak. Nang mamati akong awan gawad, kasanda nam na maon arautan ida dagiti soldado. Niriko, sa dino at ati ayan na ita. Dahil siya kami, Rico. Rico! Ika gumaam ti agkaradap mo umay dito eh. Kartingam! Ay, Diyos ko. Tarabayam ni Rico. Sapay la kumata na talaga na makagutang di ayan ko. Tarabayam ni Rico. Hindi mo baybayan, Diyos ko. Nalabit aga po iti nasnaban a panagkararag ko iti daydi akanito. Nakalasat ni Rico iti dayjay nga engkwentro man ng Emmy. Adu ti naidasay kadagiti kakadwak, gapo iti panang traidor ko kadakwada. Ngam awan apulos ti nagbabawyak, tay di nakitak ti bangkay ti kabsat ko. Jakon pulos nagdwa-dwa amang ipatidiw kadagiti kakadwak, ken nagdesisyonak ang mga barwanan. Gapo iti naramid ko, tinulungan nakmat ti gobyerno asigod akal kalabanak. Kat napanagnakak, no asino at talaga ti oportunista kan manangalilaw. Daytoy ti grupo akim mapangak, kan makagapo iti ipupusay ti kabsat ko. Itamanang ada nasaya at trabaho mi ni Rico dito'y La Union. Kat ti gobyerno amin ti makagapo, no apay ang nakapangabarwanan kami. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Amelia. Amelia, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangitalak mo kada kami iti padas mo. Talaga nga adu dagiti naalilaw, dagiti makanigid a grupo,
kat aging nga adda dagiti agpaalilaw, saan mo't nga aggibos ti dakes a propagandada. Ngem tinapintas a damag, saan nga agsarsardeng ti gobyerno tapno aggibusen ti madi nga aramid dagiti makannigid a grupo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isu